sij hawm tshiab os, tag kis no sawv ntxov ces los ua tshais noj, ces tuaj pais de zaub los hau zaub tsuag na. No ces txiv niam nkawd cog tsawb ntau rau sab tim no mas nkawd cog tsawb ntau tshaj li. Cov tsawb sab tim no ces ciaj ciaj, tuaj nthaw nplooj no. Kuv yuav los pais de ib co zaub kab raus pem hauv dej no coj pais kib xyaw nqaij npua. Tag kis no ces phauj thiab lawv rov qab mus ntaus laj kab tag os ces ua tshais tos lawv ib tsam lawv los txog ces lawv ho tshaib tshaib plab. Qhov no rau hauv ntxhab ntxhab, niam thiab txiv nkawd khawb ib co theem ntaiv nqis li no rau hauv no. Cov tsawb no ciaj ciaj thiab. Txog no ces kuv los de cov zaub kab raus no coj pais ci kib xyaw nqaij npua na. Cov zaub kab raus no ces kuv nyiam noj, tab sis kuv nyiam noj kib xwb cov zaub kab raus no. Ho ib co ces lawv nyiam noj nyoos, kuv tus me txiv tsev ces nyiam noj nyoos, tab sis kuv ces kuv nyiam noj kib. Tsis kib ces ntaus tsev tus ntxhiab tsw tsw nyoos no ces zoo li kuv noj tsis tau. Ces los de cov zaub kab raus no coj pais kib xyaw nqaij npua. Ho de lawm cov zaub kab raus ntau ntau no nawb, pliag coj pais kib xyaw nqaij noj. Ntshe qab heev li nqaij no. Kuv ces kuv nyiam nyiam noj es kib xyaw nqaij xwb os, yog noj nyoos ces kuv tuaj tsis tau, tus ntxhiab tsw tsw phem ntawd thiab. Kuj de lawm zaub ces los txog tsev nawb, yuav coj los ua rau peb noj tshais. De cov zaub no coj los hau kua roj xyaw nqaij npua thiab. De ib co coj los ua zaub tsuag thiab. Sij hawm no ces niam dab laug yuav los ua tshais peb noj. Niam dab laug ua ntau menu kawg. Ua ib menu tab sis ua ntau ntau qhov zaub xwb yom. No ces yog do, no ces yog taub, paus zaub, paus zaub ntwg. No ces yog nqaij npua. No ces yog qwj thiab kua txob. Nplooj kab raus thiab. Niam dab laug tseem ua ib co tom no thiab. Niam dab laug ua ntau yam kawg. Yam zaub no thiab. Noj nyoos ces niam dab laug ces ces muab cov no coj mus kib, kib. Niam dab laug mas ua menu ib co menu suav na, ua yam suav ua na. Ua menu ntau ntau yam, tsis kuj qab kawg thiab. Niam dab laug ces yeej los ua tshais no tas li, ua pab sib tas li. Peb ces sib laug ua. Peb ua zaub ces, no ces qab plaws ces yog niam dab laug thiab yawm txiv thiab niam tais thiaj ua qab plaws. Cov no ces yog zaub kab raus, zaub kab raus. Niam tuaj los pem. Nws yog phauj nkawd kuj los, ib tag kis no ces nkawd mam los. Xav laj kab ib tag kis no. Ua me no, tais los tsis tau tuaj. Peb sib los ntxuav tais diav, Yuav peb npaj yuav rau mov noj thiab. Neb lawv tseem peem hauj lwm tas lawv tsis tau los. Nqaij diav tos pliag me lawm los ces rau mov noj, ib yam nag hmo ces rau kiag yom. Nkawd lawv tais diav tej los tais diav huv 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 no, mus dej loj loj ntxhais. Tais diav los ntxuav lauj kaub tej los ntxuav lawm huv huv. Niam dab laug pais tom tsev mas niam dab laug nco cov dej no ntxuav tais diav ntxhais. Nyob puag tom tais laus zos tod, koj me me zos yom, tsis muaj dej. Thaum twg nab koj tu kiag ces peb mus thauj dej nram kwj ha mas kho siab kho siab. Mus thauj dej mas los tsis txaus siv. Peb nyob plaws zos ne, ces twg dej tu kiag ces peb nyuaj siab os. Nab koj tu ces lawv mus thauj dej ub nram kwj ha, thauj pem poov. Thaum caij ntuj los nag loj loj ces lawv mus thauj ntawm qhov thaum. Thaum nag tu ces lawv mus thauj, dej tu dej me me no ces lawv mus thauj pub pem poov tiag. Cov dej tom no mas siv lawv xab xab npais noj tsuag tsuag tas los nqa tuaj ntxuav kiag. Li no ho ntxhua khaub ncaws los ntxhua tsuag tsuag ziab. Hais txog dej mas siv tsis txhawj li tam no. Tam no ces yus tsau ib hnub los ntshe dej ntub ib hnub li os tam no. Ho tom nab thuais tom mas txhua da dej. Tus twg da dej ces mus da dej kwj ha loj loj, ho yog tsis da dej kwj ha loj loj ces tsis tshua laib dej da. Tom mas muaj dej loj ces dej tu ces lawv mus da dej pub nraum kwj ha. Ib yam li cov laus puag thaum tag nrho lub zos ntawd sib tw mus nqa dej thiab mus da dej ib tug dej. Tsuas yog tias tam no muaj tsheb, tsheb pais thauj tsis laib ev. Tsuas ua li cov laus thaum ib leeg lub tog raj mas ntshe yav los lom zem yom. Txhob muaj tsheb ces sawv daws yeej kawg laib mus es kwv xuas ntas kwv yom. Xyoo no niam dab laug mam pais cog peb txi ces lub caij ev ntawd niam dab laug mam hu peb pais ev dib, peb mam mus ev dib ua ke dua. Peb thaum ces pais rho qhiav lauj, thaum pais de dib lauj, thaum de taub lauj, peb sib de dib ntau. No ces Neb nyob no neb puas cog lawv tej dib li? Cog teb chaws no dib tsis zoo, pem no thaum no dib tsis zoo li pem thiab los? Pem no dib zoo heev no ces cog saib puas cog li lawv cog ntawd. No ces cog ib yam peb cog teb ntawd ces tsis tau noj li. Pem no kuas pem mas yog mus cog siab siab pub saum taw pob tsuas mas yeej kawg laib noj. Yog cog qis qis hauv no mas tsis laib noj, yog cog puag saum pob tsuas mas noj tsis tag li dib os. Yam muaj Tsis zoo yog. Dab laug nyiag twb pais laij, dab nyiag twb pais luaj laib qho, tsis yog pais laij os, pais luaj. Luaj laib qho no, dab laug mam pais cog ib co ntau ntau rau. Ces peb hnub ci ci ces niam dab laug mam li tuaj, peb mam mus ev ua ke rau. Yog hnub no ces dab laug twb yuav pais tsev thiab, dab laug rau rau siab mus txhos ncej laj kab ib hnub ob hnub ces wb mus cab xov pos tej kom tag ces dab laug wb yuav mus tsev, wb pais tsev ces ntshe wb pais ntev tsawv wb mam rov qab laib tuaj npaj no. Pais li ob thiv tej ntawd wb mam rov qab laib tuaj. Wb yuav pais ua wb cov teb thiab. Wb pais luaj teb tshav nyuj tej cia tag. Tsam ces wb cov nyuj tsis laib zaub noj ces wb pais luaj teb tshav nyuj tag wb mam rov qab tuaj. Tuaj ces peb rov qab mus thaij nam mas pais thaij nam dua. Wb pais ces yog niam tais Nuj Zoo nkawd tuaj ces nkawd tuaj nrog nej nyob, nkawd tsis tuaj ces tshuav nej thiab. Tshuav ab cees neb, me nkawd tawm tawm pem hauj lwm, nej ces tshuav ab cees neb zov pas ntses no ces nej yuav quaj quaj, nej yuav mloog raws cov qav quaj no. Mloog qav quaj, mloog me nyuam qaib quaj. Tag tais diav puas yog? Lub liab liab nram ko ne me ntxhais? Tsis zoo os. Ces ntxuav rau tsu coj pais cia. Cov phiab no mas khov khov yom me ntxhais yom, cov phiab tuab no yom. Ntshaw ib co pais ua noj, muaj noj muaj haus tej. Ntshaw ib co pais ua noj cov phiab no. Khov khov thiab nws zoo zoo nkauj. Tsis pom xwb kuab hlau. Nyob saum lub pob tawb saum ko ho pom pom me ntxhais, pas tab tseem niam dab laug tseem muab ntxuav lauj kaub na los. Kuj rov qab tuaj tsav tsheb pem rau niam thiab txiv nkawd cov teb dua. Pais pais hauj lwm tau peb hnub no ces rov qab tuaj tsav tsheb tawm pem rau niam thiab txiv Nuj Zoo nkawd cov teb puag tod. Tab tom npaj tsav tsheb tawm, daig tus khaub loj loj. Tsheb loj loj lem nyog nyog, tus khais nram qab os, loj tiag tiag. Lem keej kawg. Lem lab haib yom, lem keej keej yom. Pais tsav tsheb ces nws pais nrau teb ua ntej, niam thiab txiv nkawd los noj mov ces nkawd mam li pais saib lawv nrau teb dua na. Me ntxhais, hnub no neb pais dab tsi os me ntxhais? Los. Ntag, ab niam pom lub tsheb thiab. No ces los rau laib mov cia no tab sis phauj lawv tsis tau los ces rau cia no peb mam li los noj na. Tag kis no ces ua kua txob xyaw qwj thiab hau zaub tsuag thiab kib es zaub kab raus xyaw nqaij npuas thiab es ua zaub ntug hauv paus xyaw qwj txawv txawv. Noj ib pom qab tag kis no thiab ua nqaij npuas xyaw es kib zaub ntsuab. Ib pliag ces noj ces qab txawv txawv, ib pliag ces kawg mus muaj tus nroo xwb li os. Koj yog tais zaub tsuag ntxhais. Tib co me nus txawv txawv tsis tau noj dua. Kuv tus ua mas kuv twb noj tab sis mas nej tsis tau noj dua li. Zaub, qwj xyaw zaub, tsis tau noj dua li, ib pliag mam noj ib pom qab yom. Thawj thawj zaug sim. Niam loj mus ua ntau ntau yam. Hav paus zaub ha. Hav paus zaub ntug, hav paus zaub ntug. Zaub ntug hav paus dawb. Maiv nqa maiv li no. Peb twb mus ne, peb mus nqa mas. Peb twb mus koj phob sab, tsis xa, xya hnub lawm mas pub los mas xa rov qab. Tag kis neeg kis tas. Xya hnub lawm mam li xa. Niam thiab txiv nkawd ho pais noj tshais tas ces pais saib tsheb nrau teb dua na, ces nkawd pais saib tsheb nrau nkawd cov teb puag nram no. Ces seb peb noj tshais tag no ces peb yuav rov qab pab tsi, koj txiv koj pab tsi os? Rov qab mus txhov ncaj kab. Noj tshais tas niam thiab txiv nkawd kuj pais saib Hmoob rov qab tuaj nrau teb ho peb tsis muaj zaub noj thiab no ces phauj Maiv thiab me Sib nkawd ho pais nqa me Sib ib qho khoom thiab ho muab nyiaj rau phauj Maiv pais yuav zaub noj rau peb noj no. Ho me Cees ces me Cees ho pais pub npua nram tsev, yawm yij twb txiav lawv cov tauj liab liab no coj txhos, cov no puas yog tauj los yog kab tsib. Txiav lawv cov coj txhos ntau ntau rau no twb nrau nrhau cag os. Nrhau cag, cov no mas ntsia no mas ntxim ntxim qab yam li cov kab tsib liab thiab ntag, tab sis mas ntshe nws yog tauj pub nyuj nyob pem zos ces lawv tsis cog thwb liab no, lawv cog thwb ntsuab ntsuab, cog thwb ntsuab ntsuab pub nyuj. Tig rov qab sab tom no ces dej zoo zoo heev li os. No ces dej txhawv hauv zes liaj no tuaj. Dej zoo zoo heev li. Cov nroj no, cov nroj no pem peb cov liaj puag pem Nab Thuais nws muaj thiab, tab sis mas nws muaj rau caij ntuj nag, tab sis mas tuaj txog niam Neej Zoo nkawd cov no zoo zoo heev cov liaj no. Xam maj es tseem muaj cov es nroj no es no thiab. Zoo nkauj zoo li cov paj, cov paj teeb es lawv taws taws. Zoo nkauj tiag tiag, cov no puas yog zaub koj diav? Noj puas laib cov no na? Nws phom phom, nws zoo yam li tus cov niag kav doj npuas yus pais pom tej. No puas yog zaub koj diav, noj puas laib cov no? Ntxim qab os, muag muag koj tuav kiag tus kav ces muag muag heev, cuag mus nkaus li cov kav ywm. Cov liaj no puas muaj peeb ne? Kuv pom zoo zoo nkauj kuv lam tuaj xwb, kuv ntshai ntshai peeb thiab os. Tawg tab tom tawg lub paj zoo nkauj kuv hais no ces yog tsob es tsob kuv hais ntawd, nws zoo li Hmoob cov niag tshuaj ntsws npua, nws zoo, daim nplooj mas tsis txawv cov niag tshuaj ntsws npua, tab sis mas tus kav ho loj loj thiab cov nplooj ho txawv. Ho tab tom txib cov txiv qaum paj zoo nkauj no. Ab Leem, cov no nej puas tau noj, puas zoo noj na Ab Leem? Cov no koj tsis paub thiab los? Zoo, tawg ib co txiv qaum ntau zoo nkauj lawm. Puas muaj peeb na, koj niam nqis cuag ko thiab na? Tsis paub li. Yog muaj peeb ces peeb lo kiag na. Tej zaum dej txias txias no tsis muaj yam leej yom. Ntshai ntshai peeb. Niam dab laug ntshai peeb ho dab laug. Ib co liaj muaj muaj peeb thiab tau niam dab laug hais ntawd. Muaj ib tsob nyab txua loj loj nyob no thiab. No lub caij ntuj qhua no ces kooj muaj muaj kab noj noj thiab cov nplooj nws muaj ntsis dam. Nws cov liaj zoo zoo nws thiaj ua tau noob thiab cov liaj dej zoo zoo thiaj li muaj xwb os. Ho cov liaj lub caij ntuj qhua zoo yog peb cov pem zos qhuav tas no ces lub caij ntuj qhua no tsis tuaj, lub caij ntuj nag koj ua liaj ntawd no ces mam li rov qab muaj. Ntau ntau kawg li, zaj no rau puag nrad ces yog qhov twg ntej ntws ntws mus nyob laib nyob laib ces yeej muaj tag. Dej mas ntshiab ntshiab. Ab Leej, puas niam dab laug pom ib co me nyuam ntses qus khiav khiav tiag Ab Leej? Niam dab nyiaj pom ib co me nyuam ntses pam xiaub es me me khiav khiav hauv nej zes liaj no tiag Ab Leej? Nws tuaj nram tus kwj deg loj loj nram ko tuaj ha yom. Nws tuaj tus kwj deg yawm txiv nkawd kaum ko tuaj na. Tab sis cov me nyuam ntses pam xiaus me me aiv loj me nyuam noob dib ha. Koj saib cov me nyuam pam xiaus coob tod. Qhov no tob tob yom. Cov muaj muaj ntses qus los muaj muaj dej zoo zoo es thiab muaj cov me nyuam ntses qus hauv coob coob es. No ces dej ntws zoo zoo, dej ntws pem, dej txhawv pem no los, dej txhawv pem no los ces dej zoo zoo heev. Cov noj qos dej Ab Leej mos tiag tiag li yom. Cov no ces ob peb hnub ces koj cwj yawm txiv ua zaub ntawd ces tug peb tsis muaj dab tsi noj ces koj tuaj rho mus ua peb noj na. Kheev siab. Pom npaj yawm txiv rho tuaj qhua mas qab qab os. Ntag koj twb nqis ntag. Koj ntsia, txhob pais, tsam cov pas tob tob ntawd muaj peeb es kheev siab. Muaj peeb nyob hauv, ntshai peeb hos, ntshai peeb los neeg hos. Rov qab los khwb cov teeb ntoos, cov teeb ntoos no dua. Ob hnub no cov teeb ntoos no ces yog cov kuv cog. Tias cog rau tom tej los tshav ces tshav kub kub, lub caij no tshav kub kub ces ho tsis ciaj rau qhov tias lub caij no nws tsis tshua tau yog lub caij lub nyas yus cog khoom na. Ces thiaj li muab coj los cog ze ze hav dej no kom yus ho ywg laib thiab yus thiaj li saib laib thiaj li tsis tuag. Ho yog tias coj pais cog deb deb ces tsam ces yus hauj lwm ntau ntau tej hnub yus nco qab los yus ho mus laib, tej hnub yus tsis nco qab no ces yus ho tsis pais ywg ho tsis laib no ces thiaj li muab cog kiag hav dej no. Kom dej nyob no ces tej thaum yus siv dej yus los ntxuav tais diav los ntxhua khaub ncaws tej ces yus twb ho ywg laib thiab no. Ces thiaj li muab cog ze ze hav dej no, cog kiag ib koog rau no. Muab khwb rau ib pliag tsaus ntuj yog kuv mam rov qab tuaj muab qhib dua. Tag kis no tsis pom koj kuv xav tias ntshe koj pais loj lab no me nyuam. Twb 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 twb. Yij ho tseem tsheb pais xis txhuv, pais xis txhuv puag nram tsev thiab ces peb kuj zov, kuv kuj zov Ab Leej thiab zov Ab Pov thiab zov Ab Kij. Lawv peb kwv tij nyob tsev thiab tu vaj me qab vaj sib taug kom txhob sw thiab. Es lawv ces lawv tau tes ces lawv pais hauj lwm tag li. Tshuav kuv zov peb tug me nyuam nyob hauv tsev no tu me lauj kaub tais diav lauj, tu me qab vaj sib taug tseem los cheb me qab vaj sib taug kom txhob sw sw, peb thiaj li paub nyob. Tej kuv cheb qab vaj sib taug tag ces mam tu me lauj kaub tais diav coj pais ntxuav tej coj los cia tej os. Sij hawm kuj ntev ntev thiab muab tso tso yas yas no rau nej Sawv daws saib xwb os, peb mam li sib ntsib dua lwm daim me movie tom ntej no, nyob zoo nej sawv daws nawb. Ib pliag ua lwm tag hauv tsev no ces mam li mus saib kuv tus me txiv tsev txhos ncej laj kab os.